ni Tuhan, mari ope langa sibenaken sermon PJJ-nta ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji dingen isembah kami Kam Tuhan, i bas kerina kecibal kegeluhen kami, amin gia maun-maun kote daging kula kami, tapi la kami ermedu-medu, dingen la kami ngadi mindo gegeh man Tuhan. I bas paksa si kentisik enda pe Tuhan, ate kami nambahi pengangkan kami, gelah banci tuhu-tuhu tambah pengertin kami, banci pe lakoken kami bas kegeluhen kami, sampatindu kami guna ngangkai bahan sermon PJJ enda, dage Tuhanlah si jaga kawali kami, ajarindu kami alu KesahNdu si Badia. Enda pengarapen kami Tuhan, ertoto kami man bandu, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi bahan renungen i bas PJJ tanggal 13 seh 19 Juni 2021, ibuat i bas 1 Timotius 5 ayat 1 seh 8, katana bagenda, iogeken kami man banta, lagu langkah kalak Kristen. Ola rawai kalak si umurna tuan asangken kam, tapi beluhlah min kam muat ukurna. Bahan ia tempa-tempa bagi bapandu, kalak si nguda bahanlah bagi agindu. Diberu si enggo metua bahanlah bagi nandendu, janah man diberu si nguda denga arus bersih lagu langkahndu, janah bahanlah bagi turangndu. Mehamatlah kam nandangi diberu-diberu si enggo mbalu, si lanai ersima-sima. Tapi adi sekalak si enggo mbalu lit anakna ntah kempuna, anak ntah kempuna e lah lebe nehken tanggung jabapna man keluargana e. I bas si e ersimulih ia man orang tuana, bage pe man ninina, sebab si enda me si ngena ate Dibata. Diberu si tuhu-tuhu enggo mbalu, si lanai lit sima-simana, ia erpengarapen man Dibata. Ertoto ia man Dibata suari ras berngi mindo penampat. Tapi diberu si enggo mbalu, si nggeluh guna pesenangken dirina saja, ia enggo mate aminna pe ia nggeluh denga. Pesehlah bana ajar enda, gelah ia nggeluh alu la erpandangen. Adi lit si la mperdiateken kade-kadena, terlebih-lebih keluargana, enggo ipersokenna kinitekenna, jahaten me ia asangken kalak si la tek man Jesus Kristus. Perpulungen si kelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, si jadi tema man banta, nggeluh meteh orat. Adi siperdiateken kitab Timotius enda, enda ngerana persoalan pertenget, ntah pe pengajar secara khusus nandangi pengajaren si papak. I bas kemajun zaman rikutken teknologi si bagenda rupana, tentuna alu cara si mudah banci sidatken berbagai macam bentuk pengajaren. E maka, i bas berbagai macam bentuk pengajaren si banci idatken kita alu mudah enda, menimbulken sada tantangen baru man banta. Uga banci kita membedaken apai si benar, apai si lang, apai si tudu bagi Kata Dibata, ras apai si la tengteng menurut Kata Dibata. Jadi tangkas arah kitab 1 Timotius enda, maka Rasul Paulus mereken sada persinget rikutken pertenget pe gelah megermet. Jadi megermet enda me jadi sada kunci, i ja alu gambaren si jelas, Timotius i bas masa kiningudanna, ia mampu menjadi guru rohani. Enda pe menjadi sada teladan, rikutken pe pengajaren si luar biasa si banci ikaitken kita ras tema tahunenta, generasi muda menjadi berkat. Tentuna kepeken guna jadi pasu-pasu, labo teralang ise pe banci ngelakokenca. Em si jadi bahan renungen PJJ-nta i bas wari si sendah enda, nggeluh mentah orat. Adina siartiken secara sederhana ku bas bahasa Indonesia, orat nggeluh enda banci ikataken etika hidup. Kai kin etika hidup? Sebabna enda jadi sada budayanta. Etika hidup e me perbahanen tah pe perbuatan yang baik dan yang buruk. Filosofi si berkaitan ras nilai-nilai tentang yang baik, bage pe hal-hal si buruk si merupakan tindakan kesusilaan. Ertina kai? Uga kebiasaan hidupta banci memang la bertentangan ras budaya ntah pe orat nggeluhta, e me etika hidup enda. Janah kebiasaan enda enggo menyangkut akhlak. Akhlak berarti enggo mendarah daging, lanai tertadingken, janah enggo melekat i bas dirinta. Akhlak tah pe kesusilaan enda engkai maka melekat i bas diri manusia? Sebab pada dasarna pe manusia itepa Dibata ilengkapi dengan akal pikiran. Jadi, alu bage kepeken litna akal pikiran enda, erbahanca manusia nggeluh labo bagi ate-atena, tapi harus ia patuh man komandanna, e me Dibata. Alu bage akal pikiran tah pe otak enda, tambah si deban pe harus ia ipahami maka la terjeng je saja, tapi lit kap kesegambaren si isusurken Dibata man manusia, em perintah si pertama, em dahin si pertama kal isingetken man manusia. Jadi minggu enda ndai kita enggo ngerana persoalan etika kerja, e maka harus ipahami secara mendasar, kerja labo kepeken enda upah dosa. Tapi katawari kin manusia mengawali pekerjanna, tupung iciptaken Dibata manusia, ibereken Dibata sada perintah guna memelihara, menguasai, dan menaklukkan bumi. Enda situhuna perintah erdahin si pertama. Jadi, bekerja bukan upah dosa. E maka si penting si dahi jenda, erdahin situhuna enda lenga pe manusia erdosa, enggo nge jadi kodrat i bas manusia. Jadi kai si pertamana kal dahin si endesken Dibata man manusia, e me menjadi mandataris, tah pe kawan sekerja Allah i bas doni enda. Kai kin tujunna maka manusia harus menjadi kawan sekerja ntah pe mandataris Allah? Sebabna Dibata enggo mereken gambaren man manusia, uga manusia banci ngejapken Dibata betul-betul memelihara kehidupenna, betul-betul masu-masu kegeluhenna, janah uga Dibata tuhu-tuhu ernana man manusia. Alu bage, harus turah pemahamen i bas pribadi manusia, uga ka gelah geluhna banci ernana man jelma si nterem. Sebab enggo leben igejapkenna keleng ate Dibata, maka keleng ate Dibata enda pe harus kepeken ibereken man jelma si deban. Jadi, uga enda banci seh ku tarap si enda, harus menahang ukurna, ntah pe ersuruh ukurna guna nampati jelma si deban. Salah sada prinsip ndai siidah i bas kitab 1 Timotius enda, e me ngerana persoalen kinihamaten. Man ise kin kita harus mehamat? Kepeken man kerina jelma kita harus mehamat. Man kalak si tuan ngasangken kita, man kalak si ngudan ngasangken kita, bage pe man si sebaya ngasangken kita. Jadi, tentuna enda jadi sada lagu langkah kalak Kristen si sangat berkaitan ras budayanta pe kalak Kristen. Sebab, sada prinsip si harus sipegang, kita enggo ngaloken pasu-pasu, e maka uga ka gelah kita jadi pasu-pasu man jelma si deban. Jadi siidah ndai, ola rawai kalak si umurna tuan asangken kam, tapi beluhlah kam min buat ukurna, bahan ia tempa-tempa bagi bapandu, kalak si nguda bahanlah bagi agindu. Jadi tentuna kerinana persoalen keleng ate. Kerina ikaitken ras keleng ate, diberu si enggo metua bahanlah bagi nandendu, janah man diberu si nguda denga arus bersih lagu langkahndu, janah bahanlah bagi turangndu. Alu bage ngatakenca, kerinana enggo terikat oleh konsep keleng ate, lanai lit bedana kita ras ise pe. Makana kita kerinana seri nge asal muasalta, bekas tinepa Dibata nge kerinana. Mehamatlah kam nandangi diberu-diberu si enggo mbalu si lanai ersima-sima. Engkai makana lit piga-piga poin isingetken masalah diberu balu-balu? Sebab i bas konteks padan si dekah nari pe, diberu balu-balu enda rusur ndapatken tantangen secara aspek sosial secara khusus. Engkai maka bage? Sebab lit pemahamen diberu si lampas mbalu enda kena mara, kena kutuk tah pe rawa Dibata, e maka diberu balu-balu, anak belumang, bage pe pertandang, rusur mendapatken penindasen. E maka lit piga-piga poin i bas kitab Timotius enda ngataken maka diberu balu-balu enda pe harus punya tanggung jawab, janah harus menerima keleng ate i bas jelma si nterem nari. Janah lit sada catatan ndai bahanna, tapi diberu si enggo mbalu si nggeluh guna pesenangken dirina saja, ia enggo mate aminna pe ia nggeluh denga. Jadi, enda pe sada hal jadi pertanyaan man banta. Tapi adi sioge kari kitab pustakanta, Alkitabta i bas versi bahasa Indonesia, enda banci memudahken pemahamenta, sebab nina bagenda, "Tapi seorang janda yang hidup mewah dan berlebih-lebihan, ia sudah mati selagi hidup." Ertina pesenangken diri dingen enda hidup mewah dan berlebih-lebihan. Ertina tempa-tempa lanai lit si nanggel kai pe, lanai lit tanggung jawab kai pe, sebab pada dasarna ia pe harus punya tanggung jawab. Ertina kai tanggung jawab man sekelewetna, janah mungkin lit denga keluarga ntah anak si man kelengen. Adi la lit enda terjadi, berarti enggo iandingken ras kalak si enggo mate. Berarti setiap pribadi jelma manusia, uga pe statusna, ia punya tanggung jawab, janah punya hak guna mendapatkan kasih sayang. Artina enggo jadi sada kodrat i bas prinsip si niterangken i bas bahanta enda, kita wajib nehken keleng ate, janah i bas si kerinana kita menerima kasih sayang, sebab enggo leben kap enda sialoken keleng ate i bas Dibata nari, e jadi gegehta guna banci ngkelengi jelma si deban. Jadi, iakap kami arah bahan renungen PJJ-nta enda, nggeluh meteh orat, ertina kalak si nggeluh harus pakena akal pikirna, akal pikiren secara sehat, janah ipakena prinsip Kata Dibata guna banci ndalanken kegeluhenna, uga enda banci berkaitan ras sikap hidup, bage pe iman Kristen, tentuna dihadapken dengan konsep budaya si la bertentangan ras kinitekenta, uga enda banci bergandengan tangan kerinana, janah sifatna saling mengikat. Sebab gerejanta GBKP pe labo terlepas i bas unsur budaya nari, gerejanta sebagai unsur runggun, tentuna enda terikat oleh unsur budaya si sifatna runggu. Jadi ertina, adi sinen pe bas bahan PJJ-nta, uga kalak Karo nggeluh menurut tatanan kehidupenna, kerinana enggo niaturken, termasuk i bas perkundul, pengerana, pengenehenen, perpan, perdalan, pendahin, perukuren, peridi, perpan. E maka kerina kepeken sikap hidup kalak Karo enggo iciptaken tatanen si luar biasa, si sifatna menciptaken kenyamanen sekaligus bage pe ketenteramen i bas kehidupenna sehari-hari. Jadi, arah bahan PJJ-nta i bas minggu enda, uga kita banci ngidah pustakanta pe menawarken sada prinsip guna banci ncidahken keleng ate man kerina jelma, enda kap jadi lagu langkah kalak Kristen. Ertina lagu langkah e me pola hidup si menjadi akhlakta, si mengikat kehidupenta, si lanai tertadingken, janah tentuna lit kerinana kaitenna ras Kata Dibata si lanai tersirangken kita, sebab enggo menjadi tabiatta. Tetaplah kita nggeluh meteh orat, dalam arti kata meteh kai si man dahinken, janah meteh apai si la man dahinken i bas kegeluhenta. Tek kita arah Kata Dibata enda pe, Dibata banci mereken pergegeh rikutken penampat man banta, guna banci kari Kata Dibata enda sipebelangken, i bas kita mpesehsa man ngawan ni perpulungenta. Dibata si masu-masu kita kerinana. Amin. Mari ras kita ertoto. Malem ate kami Tuhan, i bas kata si gendek enda pe banci gumuli kami kataNdu. Idah kami sosok Timotius, i bas kinigunanna pe ipakeNdu ia, sebab iendeskenna kegeluhenna man baNdu. Kami pe selaku kalak erkiniteken, likutken kalak berbudaya, enggo iaturken uga kin orat geluh kami selaku kalak Kristen, bage pe kalak Karo, si tuhuna enggo sikap kerinana niaturken, janah kata Dibata pe mpegegehi kami bas wari enda, guna banci kami ncidahken keleng ate man kerina jelma, janah tuhu-tuhu pe ipakeken kami kata Dibata guna mpetangkasa kerinana. SampatiNdu kami guna ngangkaisa Tuhan, gelah tuhu-tuhu malem ate kami dingen banci pe idahiken kami bas kegeluhen kami. Enda pengarapen kami Bapa, ertoto kami man baNdu arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.